Okay, naka-live stream na po kita yana nga pangorason dinhi sa aton duha nga mga Facebook account, Facebook page an sayo san Voice Radio Catarman, ngan naka-live liwat kita sa aton kalugaringon nga Facebook account. Medyo aton po ini ginkinalikot taod-taod kagab-i. Basi diri na kita magparalingi-lingi sa sayo gihapon nga facility. So, maupay ito, tadong-tadong na la naton pangimod sini yana dinhi sa naton ginagamit nga equipment. Oy, kumusta man kamo yana dida sa iyo tagsa-tagsa nga mga panimalay? Kumusta man kamo dida sa iyo tagsa-tagsa nga mga iristaran? Hain man kamo nga dapit? Sin-o man an iyo yana kaupod? Sin-o man an iyo yana katangko? Nag-aragnano man kamo yana dida? Hinaot pa unta nga maupay gihapon an iyo kaagahon sini nga adlaw san Lunes. Petsa 26 na sa bulan san Enero, tuig 2026. An bagaw ko pa kanina sa akon pagtikang, waray kita makapasundayag sa naton programa sa mga balita dida san Radyo Bandilyo tungod kay sige man an binalik-balik san brownout. Sige an balik-balik san pagkawara san kuryente. Kaya kami man liwat sige an amon kapapakiana ngadto sa Norsamelco. Mayaon sin problema didto dapit. Mayaon sin problema dinhi dapit. May naghatag sa akon sin impormasyon nga dida daw kuno sa may Talisay, may pinutok daw dida kuno. Ngan ako man liwat, may ako ginhatag liwat nga impormasyon nga didto sa may Purok 3, sa may poste, sa kanto, mayaon liwat kagab-i sin naglalaga nga kontador. Maupay na la si Nono nga Diniaga kay maaram na san bagaw antidote. Maaram na kon paunhan o paparungon an kalayo sa poste. Kaya wara pa man si Norsamelco magpadara sin linemen o kon tawhan, basi aksyonan an problema. Nag-message sa kani kan Area Manager Ramil Orquine, pero kaagahon adto mga alas 4 o mag-alas 5. Pero maaram kita nga makuri man adto maaktibaran kay sugad sadto nga pangorason, tururog pa an mga tawo. So, maupay si Nono nga Diniaga kay maaram na san istrukada. Ginsinabragan daw niya sin baras an naglalaga nga dapit san kontador, kaya nawara an kalayo. Pero pagsil-ing ako, mayaon pa gihapon sin nagbabangga nga mali wire didto dapit sa may ubos san kontador. So, mao yana nga aga, nag-message kita utro ngadto sa amon group chat sa Norsamelco. Kay nakiana liwat an ira dida mahusay nga information officer. Bagaw, sir, hain kuno dapit iton specifically nga imo iginreklamo nga nasusunog kagab-i? Bagaw ko adto sini didto dapit. Ngan pagtaod-taod, may nag-message liwat sa ako kay nawara na liwat an kuryente. An bagaw alayon man kay kami dinhi wara liwat kami kuryente yana. Bagaw ko kay nano iton. Kay bagaw mayaon kuno sin pinutok liwat. Dida sa may poste kuno sa may Karakamposano. Dida sa may Talisay. So, aton gininulat kanina pagbalik san kuryente, at least, siguro yana nga pangorason, naaktibaran na. Well, sa aton dinhi pagkita, diri gad man iton gintutuyo liwat sa Norsamelco nga pagkinaparong-parong san kuryente. Yana, kintiawan ngani nga kaupod ko gihapon sa media. Bagaw ko ay gad pagpinarong-paronga man dida. Bagaw, ikaw gud, bagaw, sir. Oo, diri na po. Bagaw ko mali gud ungod, ano? Well, nasasabtan gad man liwat naton. nga kinahanglan aktibaran sa NORSAMELCO iton nga mga buro-brownout. Kay batakan gad iton nira nga responsibilidad. Pero sa luyo hiton, importante liwat iton nira nga ayuson dayon. Kay labot nga inconvenience iton, o kon karingahan san member consumer owner, o kon karingahan san publiko. Sira man liwat, maiibanan an ira susukton nga kuryente nga ira ginre-retail ngada san mga member consumer owners. Kay an NORSAMELCO nagaangkat man la iton sira kuno bagaw san ira impormasyon sin kuryente tikang san mga bagaw energy supplier. Tapos ginde-deliver man liwat san mga delivery boy san NGCP pakanhi sa NORSAMELCO. Pag-abot dinhi sa NORSAMELCO, igre-retail la nira an ira inangkat nga kuryente ngadi na sa aton sa mga member consumer owners. So, posible masi-simplify gad naton sini an bagaw analogy kon iisipon naton ini nga mga water refilling station, tikada man liwat san mga tindahan. Tapos ini nga mga delivery boy, delivery rider, amo iton an NGCP. So, iton nga mga water refilling station, kinahanglan mag-deliver gud sira, magbaligya gud sira sin bulto man liwat sin tubig tikadto san mga retailer nira nga mga sari-sari stores. Kay an mga sari-sari stores man liwat, kinahanglan umangkat man liwat sin tubig tikang sa mga water refilling station kay yaon sira sin pagbabaligyaan nga mga konsumidor sin tubig. Kaya ginhihinulat nira nga maupay man liwat an serbisyo san delivery boy nga amo an NGCP. Di ba, nakukuha niyo an simple naton nga analogy? An bagaw pa generation, an, ano ini? Generation, transmission, ngan distribution. Ako, medyo nakukurian ak sa bagaw pa technical. Kay bagaw pa mga in English iton, kanan electrical engineering iton nga mga terminolohiya ngan mga isyu, eh. So, an akon na la gin-simplify, ginhimuan ko na la sin bagaw pa analogy ngada sini nga tubig, water utility, kay sira power utility man sira, eh. Pag sinusugad ngani nga power utility o kon water utility or service utility or transport utility, mga serbisyo iton nga ginagamit san tawo. Serbisyo sa kuryente, serbisyo sa tubig, o kon serbisyo sa transportasyon. Ngan iton sira mayaon sin bagaw social responsibility. Ano? Mayaon ito sira sin bagaw mga social responsibility. Na ba? Nakakuan ba ako? Ayun, okay. Naka-live stream na ak ngay-an yana, di ko la naimod. Mayaon iton sira bagaw pa social responsibility nga upayon an ira serbisyo para sa tawo. Kay nano, kay an tawo kasi naghahatag man sin kantidad, nagbabayad sin salapi. Makuri iton nga nagbabayad ka sin salapi, tapos diri sakto man liwat an imo natatagamtaman nga produkto o kon serbisyo. Kaya naturalmente, an reaksyon san tawo, magrereklamo. Well, an pagreklamo, aton man iton bagaw pa katungod. Kay ada iton mismo dida san Batakan Balaod, ada iton mismo dida san aton bagaw Philippine Constitution. An bagaw, the right of individual, the right of every person to seek redress of grievances. O kon an pag-aro, ano, an katungod sin pag-aro sin solusyon san mga problema san mga angay matagamtaman san publiko o kon san tawo. So, amo po iton dida. Pero bagaw pa man ngani, although mayaon kita sin mga katungod, mayaon kita sin bagaw freedom ngan mga right, Pero an aton mga katungod, an aton mga right, natatapos liwat iton. Kon kinahanglanon man liwat mag-ehersisyo, kinahanglan magbuhat, an aton igkasitawo san kanra man liwat bagaw right, diretsyo kon freedom ngan katungod. Diri nga kita la an mayaon sin right para sa at kalugaringon. Kaya bagaw kon may right ka, may right liwat an iba. Kaya kon may right ka pagpinakaraot, kon may right ka paghinibang san imo igkasitawo, may right man liwat an iba nga pakarauton ka liwat. Sugad la siton. Bagaw pa ngani danay, sambuwelts mi. Ano? Sambuwelts mi. An iba kuno nabalik sa aton lawas. So, an mas maupay, magtanom na la kita sin maupay nga pamurubuot. Magtanom na la kita sin pamaagi in expression of our rights, in expression of our freedom. So, katungod man naton paglata, katungod man naton pag-post, katungod naton paghimo sin mga nano-nano, an isipon na la naton an pakakontribuir sin bagaw pa positibo nga komunidad, maupay nga pamurubuot, maupay nga bagaw social vibes, ano? Ayaw na naton pagparadugangi an toxicity san komunidad. Ayaw na naton pagparadugangi an danay mabug-at na nga gindadara san aton igkasitawo. Oo. So, mismo danay, sa sulod pa la san pamilya, sa sulod san panimalay, kargado na an tawo. Kay nano? Kay nano kay kargado na? Kargado na danay sin kagul-anan ngan mabug-at nga kaburut-on. Kay doon pa la sa sulod san panimalay, di na nagisabot-sabotay. Magburugto, sige araway. Masuhay man an kag-anak, niyan kay an sayo nga kag-anak kay may gin-uugopan nga bata, mag-aaway liwat an mag-asawa. Niyan kay nag-away an mag-asawa, paurugop-ugopay na sa pamilya. So, doon na nagdadako an problema. Bagaw ko pa ngani kanina, mismo pa la sa sulod san panimalay, kargado na sin toxicity o kon maraot nga kaburut-on an iba. So, paggawas, ano, paggawas sa komunidad, na-reflect iton, naranggat iton kon nano man. Kaya, kon nano ka dida sa komunidad, kon nano ka dida sa sosyedad, nano an imo pamatasan sa pag-express mo sa imo kalugaringon sa sosyedad, sa komunidad? Toxic ka ba nga tawo? Malain man im batasan? Mahilig ka ba magpinanlabot-labot bisan diri naglalabot sa imo? Reflection iton sa nimo nakuha nga pamatasan sa sulod sa nimo panimalay. Di ba? Reflection iton. Kaya ngani, permanente nadadarayg an kag-anak, eh, kon nano an performance, nano an kinaiya, nano an batasan san bata sa gawas, permanente nadadarayg an kag-anak. Pag maupay an binuhatan san bata, bagaw dayon san tawo, "Uy, kangkanay bagaw iton siya bata. Kaupay daw bagaw san pagpadako siton sa iya. Kaupay daw bagaw san iya upbringing." Ayan, di ba? Mga terminolohiya nga mga uruhag larom. Bagaw man san iristoryahon. Kay anak bagaw iton ni kuan. Aw, mao daw bagaw kay mismo an kag-anak. Maupay bagaw an batasan, mismo bagaw an kag-anak. Maupay an pamurubuot. Pero pag maraot an batasan, maraot an gawi sa gawas, bagaw pa toxic nga tawo, mapakiana dayon an tawo, "Nano ba bagaw iton siya? Kangkanay ba bagaw iton bata, kangkanay ba bagaw iton anak?" Iti-trace, iti-trace pabalik. Ay, kang kuan gad iton. Bagaw, aw, mao man ngay-an. Pero mayon iton danay exception to the rule. Nga bagaw kun ano kuno an puno mao an saha, diri man. Kay there are times nga an tawo naiimpluwensya san komunidad, sa sosyedad. So, sugaron ta pa, buotan ka sa sulod san iyo panimalay, pakabuhi mo dinhi sa gawas, mali ka ito nakahayaw nga kabayo nga dati sa sulod san iyo panimalay, hinigtan ka, nasipo ka didto, pakahayaw mo, mayaon sa imo sinagmanso, nakaupod ka sin grupo nga maransohon liwat. Aw, ito na. Ito na yana an suklanan kon makusog ba an imo emotional quotient. Kay nakadepende iton sa kusog sa, o kon baskog san bagaw emotional quotient, kon makusog an imo pamurubuot nga diri ka basta-basta naapektuhan san imo palibot. Bisan magraot an batasan san imo kaurupod, ikaw padayon ka la nga natindog san maupay mo nga pamatasan ngan kinaiya. Ngan lugod ikaw pa an nakakaimpluwensya nga magtuhay an iba, diri nga ikaw an naiimpluwensyahan nga magraot lugod an iba. So, medyo nagtabog kita yana, mga kasangkayan, ano? Gintikangan ko la kanina sa punto sa na-brownout. Inabot kita san baga pa social responsibility. Ngan yana nahulog na nako istoryahon ngada mismo san personal behavior. Kanit-kanit po ini, ano? Kanit-kanit po ini nga akon ginistorya. Kay basically, ini nga tanan po, na-redound o kon nabagsak, nahulog ngada mismo san pangkabugosan nga aton gin-aamot ngada sa aton komunidad. Okay? Kon maupay an imo upbringing, maupay an imo bagaw breed, sayo ka nga asset san komunidad. Sayo ka nga asset san iyo grupo. Pero maraot ngani an imo breed, ngan an imo upbringing, nagigin sayo ka nga liability. Pero diri pa man urihi an ngatanan para sa tawo, ano? Bisan sa akon kalugaringon mismo, I have this constant and continuous struggle to be better, ano? To be better. Permanente po kita mayaon sin kalugaringon dinhi nga struggle sa sulod sa naton kasingkasing, sa sulod sa naton pagkatawo. Kay mismo naiimdan naton, eh, di ba? Mayaon siton sin nagin expression, eh, nga bagaw gusto kong bumait pero di ko magawa. Ungod iton, mga kasangkayan, kamatuoran iton. Kamatuoran iton. Bisan unanhon naton sin pagtalinguha nga bagaw magbuyod kita, magtuhay kita, kon diri naton iton isasakay ngada sa grasya san Dios, diri po iton mahinanabo sa at kinabuhi. Kay asi, nagtuhay ka, nagbag-o ka, kunuhay, nagin buotan ka, kunuhay, tungod sa niyo panalimbasog. Maaram kamo kun ano nahaltaw siton dida. An imo lugod kahambog ngan an imo pride. Kay bagaw kay ho, yana. Sadto dati, salbahis ako. Yana, buotan na ako. Atakay, there is no other person, there is no other being that can pass judgment upon you kon tuhay ka na gud man, matadong ka na gud man, o diri pa, kundi an Dios la, kay siya an mayaon sin ultimate power to judge. 28 minutos na pasado las 8 san aga, nano ba ini kay nagtabog man ako sin nano nga mga lalataon. Okay, mag-greet muna kita dinhi sa naton mga kasangkayan nga nakamonitor yana sa naton programa. An aton taramdan na punto de vista dinhi sa Voice Radio 105.3 sa Catarman. Ano ini ka diri ko inaabrihan nga sayo dinhi, kuan, ber? Medyo naglalag an ako, kuan daw. Dihaon na ilob ako an sini. Okay, mambasa kita yana dinhi san aton mga kasangkayan nga adi yana nakasubaybay sa aton. Adi yana naduaw san aton dinhi bintana sa programa Punto de Vista. Good morning ngada kan Christian Ayan Bidacio. Good morning man sa imo, Ayan. Sugad man sa iyo pamilya dida sa High